Ay na, nagrugitan ti aglawlaw yun. Ay, nagadua rugit. Esos ngatingat kay tumat ang ngatingat iti mo ba? Sanag mo tasikot nga agmumumangkay. Ngam hindi nakikadwa akin ni Mariaw. Nasurusurok mo tanti agmuma. Ay, naggasang mat. Nagalas pa'y aramanan kan kitain. Anyay nga raw. Kasta talaga ata mo mga raw. Eh, di naksong-basong-batan man iti kasta. Jack nga rod kaya. Imbagak lang matipod now. Ay, nagmumaka, di mo ipagpakita kanyak. Eh, kas kalay kalding. Imbag pa di kalding Taruot ti kang kanina. Nay, anya day taing kargam ipisilog kay bagay. Kaya't mo ay magtagtan ka. Agngal-ngal ka mo tayo. Anya nga ron day ta, tanda pa'y bulong na. Ay ayam tingiwat ay tayo. Pagpalabasan ti oras. Nagado ang mabalin mo nga rabi. Day ta pa'y agngal-ngal iti kasta. Muma. Numapal ka. Ay kitikang kami ta. Ano di mo matkul ko na. Kukam lang. Diyak kaya't arugitan tingiwat ko iti kasta. Agyaman na. No di mo kayat. Tapno awan kay nagaw ko ngal-ngal. Basta saan ka nga agtopra di tayan tiruangan kan tawa. Ingka JCR. Ay una yung nga. Tamapanak pa siya. Rumbang lang. Nagalas akitaan no tila pagtop-topraam. Chip, anda nakita ka balasang ije ka ruba mi abalay. Mabalinta mapanpasyaran. Ha? Sino tayo dyan balasang, pre? Saan ko nga mo tinagan na? Kasangsangpat na kano. Napan kano nagtrabaho ije Manila. Sino nga taday ta? Awan matya mo ka balasang akaruba danana dalain. Sa nga ilidan sa amal. Intaman kiti pasyaran. Sige, dagasin na nga rin inton rabe ay tamapanta. Anya nga tati itugot tapangay ayo iti balasang. Ha? Ay, anya nga tangagpay so ti itugot taya. Amangan mo kayat na ije ababa iti agmumapre. Ha? San mo't siguro nga agmumapre? No ko naman naggapoy di Manila. Masigurado adi na mo ti agmuma. Adan sa kano pinasyaryo abalasang. Unanggal, ina, nagbinta sa balasang. Ha? Ang patingga ka man la siguron iti napintas. Ang abdi mo mat-arman. Isungarot anapan kami kini Mariaw, tayong kami inaramanggal. Ang mga no day ta Mariaw ti makaigasat iti balasang. Ay, saan ka apa-aba ka? Di ka patay-patay. Ay, amangan no siya ti makaiga sa tanggal. Pagkunaman, asa ka? Atiwak ni Mariaw, umunay ti amin, chiptano ta, nataira, kanalalaingat asumao ngam ni Mariaw. Pagribribalan yun sa ba't kanya Mario tayo balasan? Kuwara. Kanya nga'y tilaban ni Mario kanya. Ket no sana matagtagaray, no kasangsang umiti balasa. Saan ka day? Nga oray si kakit di mo maiturod ka sa uti balasan. Abay kumasaan. Awan duma kiti may isang announcer ti radyaw. Sana ka maibusan iti bagak no kasangok ti balasang. Anya? Ado ko man ti asawa, no nalaing ka ako na. Agsipaw tasan pa nadanon ti oras ang mga asawa at. Ngaminton madanaon, yawis kunto kada kayo ti panagkalaysak. Sana to na ba? Kaslatro ka do, ti bagbagan. Ay, biritro ti bagbaga. Sana fouls. Naggapukan samot di tayan ni Marikwan ang maray. Apayakas tatarupam. Ay, napasaktak sa ti kumarita. Na, apay, anya ti imbagang maray. Imbagak nga men, ano mabalin ko maaparitan ti aglako iti muma. Kat ibilin ko kaniinteng aparitan na ti aglako. Ay wag, kaya't kumutday ta kapanunutan maray. Yak ngamin kaya't akitaan pinarugit atupra iti sa dinuman. Saan lagaya masisyak ti saan nga umanugot iti may papan iti dayta amuma. Saan kumot nga iparay? Nulakat amuda at ipagtupraan niya. Nagsubang kanumat damarikwanang kan pari badong. Ay, anyat nagsubangan ta? Gapo kano iti presyo ti muma. Day ta idinti pagsubsubangan ta.
kas dala ubing. Ay, numaminsan nga men, ada supsuplada ni Marikwanag. Di imbagak ano mabalin ko maaparitan ti aglako iti muma. Kinagura na kit din. Ay uwin ta pagsapulan na nga rod. Dagiti ko magmumuma ati madisiplinan. Adalat tamot nga men tao, adi na ammo ti pagtuptupraan na. Ay ura iti barangay hall. No adda umay ata. Tumanok prada iti arubayan ti barangay hall. Pati iti asidag ti ruangan. Ay, ano ba yan?